أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Mufid Sarkani. Aijja óilde 10 tarík, 12 mac, 2025, aijja din óilde buidbar. Onorar muúntu foila cúrur mazé Arkanor duiyán ekkán hóbor loiyaré házir óiyi. Hás gorí de asé foila cúrur mazé de asé Mog bagir torfóttun Busidongor toónor kobza gorár forolóti Rohingya koumoré zobordos goríyaré becá beci zulúm goijjé dé, Mog bagi ókkolor zala Rohingya koumottún nizor fara ókkoloré, nizor gór ókkoloré súçiyaré oinno zagar mazé táka foijjé dé. Ehónor thaimor mazé de asé zar zar góror mazé tará tará dibolla buliyaré saádde héndilla thaimor mazé Mog bagi ókkoloré thiañ diyaré táka foribó, hén hoódde hínor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró de asé, aikká hommá de zalem sorkare de asé Rohingya koumoré modot gorér buli hoiyaré, racón der buli hoiyaré, fura duniyaré deháibolla buliyaré kucíc gorédde, Rohingya koume yó de asé hín faiyaré, racón ókkol faiyaré kúci ói tákadde hínor babote kessú hotá hoiyúm buli acá gorír. Toi aró de asé Mongdu adde Busidongor mazor dormiyanor mazé zin mura elaka asé, hínor mazé de asé Arkan Rohingya Salvation Army Mujahidin loiyaré de asé Mog bagi ducmon ókkol loiyaré de asé, Arkan Rohingya Salvation Army Mujahidin ókkol loiyaré de asé, mazor dormiyanor mazé lerai ónor zoriya de asé, becá beci Mog bagir torfóttun gáil óiye hén hoódde dahá zar. Aró de asé Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun kessú sáñti báinde hoódde tará de asé kamiyabi óiye, Allaye de asé kamiyabi goijjé Mujahidin ókkoloré, hén hoódde hínor babote kessú hotá hoiyúm buli acá gorír. Toi aró Bangladecór muhajir rifuji kemor mazé de asé Japanor torfóttun de asé sófor goijjé dé Rohingya koumor hálot abostare de asé saibolla buliyaré, aró de asé Rohingya koumoré modot goríbolla buliyaré dhoilla dhoilla decé kucíc gorédde hínor babote kessú hotá hoiyúm buli acá gorír. Toi hás gorí foila cúrur mazé Busidong toónor mazé de asé ziín niki musolmanor fara ókkol, musolmanor gór ókkol accíl de asé, Mog bagir de zalem sorkaror zulúmor zoriya nizor farattún, nizor góttun de asé manúic ókkolottún sófor óiyaré oinno zagar mazé dhoilla dhoilla farar mazé asé muhajir buniyaré táka foijjé. Hás gorí de asé hín arekbar wafes gólibolla buliyaré Mog bagir torfóttun ejazot diyé. Kintu de asé ek femilittún de asé Mog bagir torfóttun ek femilittí 20 lakor bútore, 15 lak edde 20 lakor bútore thiañ foicá ókkol mager hén hoiyaré Arkanor bútottun kessú maincé hoódde yó dahá zar. Hás gorí de asé Mog bagi ókkole zar góror mazé, nizor wotónor mazé, nizor zominor mazé, nizor bíçar mazé de asé gólibolla buliyaré nizottún thiañ mager hén goilé Mog bagi íne, zalem bagi íne hoddúr zulúmor mazé raikké Arkanor mozlum musolman ókkoloré onorá báfi só. Hás gorí de asé Arkanor mazé zin musolman ókkol asé, aij foijjonto Mog bagir zulúmot, zalem ókkolor zulúmor mazé asé. Yar agor thaimor mazé añára zin accílam, hín de asé zalem sorkar zibá accíl, híbar zulúmor mazé accílam. Héndilla ódde óile añárar koumoré aij foijjonto dórmor uore goríyaré de asé Arkanor zominor mazé Mog ókkole de asé, ziín niki zalem bagi ókkol asé, híne de asé zulúm gorédde dahá zar. Hás gorí Arkanor mozlum musolman ókkolor zomin ókkoloré, bíça bari ókkoloré de asé, ar kessú kessú báiyainde hoódde dahá zadde, Mog ókkoloré de asé borat gorí di féler hén hoódde dahá zar din bodin. Añára Rohingya koumor hókkoré loiyaré de asé dhoilla dhoilla koum ókkole thanathaní gorér din bodin hás gorí. Toi de asé hás gorí añárattún hínottún de asé uddár óite mone hoódde óile, zulúm hínottún de asé bodola loite mone hoódde óile añárattú ki gorá foribó? Kutiba alaikumul qital. Añárattú de asé jihad gorá foribó. Jihad no goillé de asé añárar zominor mazé, Arkanor mazé de asé añárar koumoré zulúm gorát táibo, musolman ókkoloré de asé ottasar gorát táibo, zin zalem sorkar ókkol asé híne yó, ar de asé zin zalem bagi ókkol asé híne yó. Toi aró de asé aikká hommá de, ziín niki musolman ókkoloré militarir torfóttun de asé racón ókkol, háiddo ókkol der hoiyaré de asé duniyaré deháibolla kucíc ókkol gorédde asé. Ziín zalem sorkar asé híne Rohingya koumoré 2024 lóti hondilla zulúm hoctó ókkol diyé dé, ziín niki aikká asé, aikká hommá de. Onorá foittí zone deikkó de óibo. Cót cót manúic ókkolor gór ókkol de asé, ziín militari asé, híne fura di félai de, onorá deikkó ziyán aikká asé híyanor mazé. Añára Mongdu, Busidong, Rasidong hínor mazé de asé moidan bana félai de félai. Aikká hommá de foijjonto kessú musolman baki asé, hínoré de asé militari zalem sorkare hítararé foijjonto fura diya cúru goijjíl. Aikká hor musolman ókkoloré de asé militarir torfóttun beca beci zulúm cúru goijjíl. Ehónor thaim ibár mazé de asé militarir torfóttun taráre modot ókkol gorér hén iyáre hoódde dahá zar. Duniyar muúntun gom kuwalaibolla buliyaré, Rohingya koumoré cántir mazé raikké, bála bafe raikké hén hoibolla buliyaré, duniyar sámne gom kuwalaibolla buliyaré cesta ókkol militarir torfóttun gorédde dahá zar. Hás gorí añárar koumoré kibáfe zulúm goijjíl de zalem sorkar edde Mog bagi ókkole hín onorá monot rakíba buli añí acá gorí. Toi aró de asé Mongdu adde Busidongor mazor dormiyanor mazé ziín fahari elaka, mura elaka asé, hínor mazé de asé Arkan Rohingya Salvation Army loiyaré ziín Mog bagi ókkol ducmon ókkol asé, hín loiyaré de asé zobordos maramari óiye, zobordos lorai soillé hén híyaré de asé Arkan Rohingya Salvation Army sáñti báinde hoódde dahá zar. Alhamdulillah, din bodin Allah pake de asé Arkan Rohingya Salvation Army loi kafer ókkolor mukabelattún, kafer ókkolor de asé leraittún de asé zitadde dahá zar, alhamdulillah. Aró Arkanor zominor mazé otodin foijjonto Arkanor zominottún no nilibó, zetodin foijjonto añára mozlum Rohingya koumor hókkoré azad gorí no fari, Rohingya koumor górbari arekbar Rohingya koumor átor mazé zetodin foijjonto firai di no fari, zetodin foijjonto gaar mazé rokto táke, iman táke de óile honó halotor mazé Arkanor zominottún cóhid no óiyaré de asé añárar Rohingya nojuwan ókkol de asé no nilibó hén híyaré din bodin hoiyaré aiyédde dahá zar. Alhamdulillah, fottí eggúa manúic din bodin de asé Arkan Rohingya Salvation Armyre muhábbot gorédde de házar ulamaye keram óti, mastor ókkol óti, daktor ókkol óti, alhamdulillah. Ziín niki talibul elóm lóti de asé, murubbi foijjonto manúic ókkole de asé, beci beci mujahidin ókkolore support gorédde de házar din bodin. Incállah, summa incállah, añára Arkan decór mazé añára abbar wafes zai fariyum buli acá gorí. Hás gorí de asé fottí ezonore de asé Rohingya koumor mujahidin ókkole beci beci duar araz goijjé, fottí ezone faro dóile Allar hañsé dua goríba buli añí acá gorí. Toi aró de asé añára Rohingya koumor dhoilla bodhoilla gurufór báiyain, hítara de asé Arkanor mazé Rohingya koumor hókolla buliyaré, musolmanor azadilla buliyaré beci beci kucíc ókkol gorér hoddé de házar din bodin onora dikóro becorom taráyo zin Mog bái ókkol ducmon ókkol asé tarár loi lorai gorér. Hás gorí de asé hítara zodi Allaré saiyaré zodi Allaré razi goríbolla Rohingya koumor hókolla loibolla, Rohingya koumor hókore loibolla, musolmanor azadire loibolla zodi saádde óile oboicce añárar báiyain híno, añára zodi Rohingya koumor bútore zoto party ókkol asé, hín zodi ettefak de ettehad óiyaré bái bái boniyaré zade ektelafore de asé fissá félai diyaré de asé, Arkanor azadilla zodi, Arkanor zobinor maa boinaindóre zulum goijjé de hínor bodola loibolla zodi onora fottí eggúa party kucíc goródde óile, incállah Allah pake añárar hom thaimor mazé añárar Arkan añára faiyum buli añára acá gorí. Fottí ezone fottí eggúa partyr báiyaindólla Allar hañsé dua goríba, zin mujahidin ókkol Arkanor zobinor mazé sóiyi sóiyi gorí Allaré razi goríbolla buliyaré, Rohingya koumor hókolla azadilla buliyaré kucíc gorér, hítaralla buliyaré fottí ezone Allar hañsé dua goríba buli añí acá gorí. Toi hás gorí aró Bangladecór muhajir refugee kemor mazé de asé Japanor torfóttun, Kataror torfóttun beci beci modot ókkol goríbolla buliyaré de asé sófor ókkol goijjé. Din bodin de asé Katarottun ar de asé Japanottun dhoilla dhoilla decóttun de asé modot ókkol gorédde de házar Rohingya koumore, hás gorí de asé Rohingya koum zin Bangladecór zobinor mazé asé, añárattun banda racon hái háiyaré boi táile noóibo, nizor hókolla de asé, nizor azadilla de asé, añárattú kucíc gorá foribó. Fura duniyar maincóttu zendilla woton asé, dec asé, héndilla de asé, añárattún ekkán dec asé, añárattún ekkán woton asé, hén hére añárattún fottí ezonottún de asé yadgiri raká foribó. Zendilla niki Arkanor zobinolla mujahidin báiyainde kucíc gorér, añárattún héndilla mujahidin bonibolla buli aró fottí ezonottún dilor mazé arzu tamanna raká foribó. Hás gorí de asé Bangladecór muhajir refugee kemor mazé ulamaye keram ókkole beci beci mehénnot mujaheda gorér, taráre follow goríyaré onora soliyaré maniyaré zaiba buli añí acá gorí. Aró din bodin Rohingya koumor maiyafuain óti, juan juan báiyain óti, din bodin de asé juan báiyain, juan maiyafuain de asé hóraf ói zargói. Onora fottí eggúa báiyainde Allar hókum edde nobir torika mozin solibolla cesta goríba buli añí acá gorí. Toi hás gorí de asé Arkanor zobinor mazé Rohingya koumor azadilla buliyaré ze mujahidin báiyainde ni, fottí eggúa gurufór báiyainde zine sóiyi sóiyi gorí Allaré razi goríbolla, Rohingya koumor azadire hásil goríbolla buli kucíc goré de asé, hás gorí onora fottí ezone hítarar fúañti sáñt diba buli acá gorí, taralla Allar hañsé dua goríba buli acá gorí. Incállah Allah pake añáreyo onorareyo Arkanor zobinot zaiyaré musolmanor bodola loi faribólla, Arkanor zobinor mazé mosjid madrasa zin furai di félaiye, hínore abbar bulond gorí kúla mela gorí ar de asé Arkanor mozlum musolman ókkolor fuaindóre de asé bái boinaindóre dini cíkka di faribólla Allah toufik nosib gorouk. Toi de asé añár hotá eddúr, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.